Hello guys, welcome back my YouTube channel, Tripura Boy YouTube channel nok jotono lamsogo. Tini chwng picnic chalaina nakholaijak. Tahinai tini parani borok bai nok nugwi manai. Muktwi si paikho miyani, miya go tu pura mas mas phuliya ta. Makhra gabing rok nai diba. Da khojoni ya khai tok. Ani oro khai pura maituk muituk. Mairang rota. Oi ta ngok bek kusu. Dut. Da kaisa tuyo mo khai. Ang simi poja. Akram ti roi rokha. Maituk muituk. Da holong. Phai sokphaijak tabok chini picnic spot o. Tabok chwng kam khailai tongo. Chini picnic ni bagwi tini aichi chalai sini chwng khitre hai khe. Mai tongo chini katon makhra o chai. Tabuk salam bai ako bo khai tok. Ejang khe mai songwi tongo. Chwng total soi jona kago chwng total. Imo jot khidiri, pura khidiri goda. Men bokhorok. Imo khai khitri bochoi. Imo khai. Bangla gabing. Makhra o chai. Muiruk salam lai tongo. Ejang tongo alu, ejang tongo tokhan. Moi, mosola. Mosola rogwi paikha, thok rok. Tabuk khai bului tongo. Ready, mai khe muni paikha chini. Chwng tabuk mai chalai tongo, guys. Chini picnic. Chini picnic painani somobono thangwi tongo. Chwng tabuk mai chalai tongo. Mui kesa soronga topung chwng compromise khainai. Compromise khainai. Compromise khainai chwng buji laio. Chwng kunu cherok liya. Chwng bo kya buji mani phaio chini oro. Jage tukbai mai chago. Miyani hai ke ma, miyago ang ta, miyago bai phu walai ang to kunu buji liya. Bai nwng ta sari. Makhra gabing rok ang bo mai jasinai. Nong nai tongni. First ni hoite paithak jora, poila ni hoite paithak jora. Dege di ba chini picnic bo basu moja wngkha, guys. Pura ar khe se mai ma chalai sio, mairang koroi ni bagwi. Aswk di bikhari ong lang si do. Chwng. Kaisa khe tugui ma charago. Kaisa khe ar khe ma chago. Obo mui bo koroi. Bikhari picnic. Chini bo. Onek thapa de cha sok jak. Biar khatra wngkha chini bo. Nok like khaidi, comment khaidi, share khaidi. O kalai jakha, mai kalai jakha, ses ma chaliya. Ma kholai chanai bo tobo. Kholai chanai. Oh! Biar khatra. Wah! Bo man sonman nogo chini mai no, chini ma Lokhi no. Oboni bagwi no bo kalai jak phung. Chago. O ma, biar khatra se bo. Mai kori khe chwng khasi. Ba, aro bo style khai Ojoi, Ojoi style. Hani Singh se. Hani Singh style. Ejang khe nekhon, tugu mai chago. Mai chalai paikha, chini picnic paikha, tabuk chwng themlai tongo, bolong beser beser, ma kaska lekha. Aise kobor chollaikha chwng. Oh, aidoi.